Inconstitucionalidad nisqa hatipaytas Resolución Legislativa 021-2020-2021-CR yupaypa contranpi hawanqaku. Kaywansi tawakaq legislatura nisqata Congreso de la República wasipi llamkananpaq qispiykachisqaku. Chaytas hawariykuchkanqaku kay Pleno Tribunal Constitucional ukuntakama virtualnintakama. Hamuq 27 punchaw octubre killata. Kay demanda nisqanchik expediente 0019-2021-AI/TC yupaynintakama Colegio de Abogados Ayacucho Sullkasuyu churaykusqa kay resolución legislativa nisqanchiksi artículo 94 kaq Constitución qillqata mana kasuchkanmankuchu. Kay tawa kaq legislaturas apakusqa 13 punchaw junio killata. Tukuykusqallataq Congreso wasipi qipa kaq legisladorkunapa llamkayninwan.